Alléluia, Seigneur Jésus. Qui est comme toi, Yahweh? Qui est comme toi, Yahweh? Alléluia, Seigneur Jésus. Rendiamo gloria, Signore. Parce que tu es bon Dieu Perché tu merveilleux. sei Dio buono e meraviglioso. Alléluia. Alleluia. Nous allons lire Psaume 91. Vogliamo leggere il Salmo 91. Alléluia. J'aimerais que chacun prenne la Bible. Vorrei che ognuno di noi prendesse la sua Bibbia. Amen. Je vous en prie, vous pouvez s'asseoir. Potete sedervi Mais vous restez toujours dans la même atmosphère du Saint-Esprit. e rimanete sempre nell'atmosfera dello Spirito Santo. Amen. C'est un jour merveilleux. È un giorno meraviglioso Parce que c'est un jour de défi. perché è un giorno di sfida. Amen. Nous sommes des enfants de Dieu. Noi siamo i figli di Dio, Nous sommes siamo le peuple des défis. un popolo di sfida. Amen. J'aimerais qu'on puisse lire la Psaume 91. Vorrei che possiamo leggere il Salmo 91. Vous me suivez? Mi seguite? Amen. La Bible dit ceci. La Bibbia dice questo: Celui qui habite sur l'abri du Très-Haut chi abita al riparo dell'Altissimo repose à l'ombre du Tout-Puissant. riposa all'ombra dell'Onnipotente. Alléluia. Celui qui habite Chi abita sous l'abri, al riparo. l'abri ça veut dire Riparo vuol dire celui qui habite à la protection de Dieu. colui che abita nella protezione di L'abri ça Dio. veut dire la protection. Riparo vuol dire la protezione. Alléluia. Amen. La Bible dit celui qui habite sous la protection du Très-Haut. Colui che abita sulla protezione di Altissimo. Dans le dictionnaire, le mot abri, Nel dizionario la parola riparo c'est lui qui vit sous la protection de quelqu'un. vuol dire colui che vive sotto la protezione di qualcuno. Comme un enfant vit la protection de sa mère. Come un piccolo che vive sotto la protezione della sua madre. Alléluia. Alleluia. La Bible dit c'est lui qui habite sous l'abri du Très-Haut, La Bibbia parla che colui che abita al riparo dell'Altissimo repose à l'ombre du Tout-Puissant. riposa all'ombra del Potente. Alléluia. Alleluia. Nous savons ce que ça veut dire l'ombre. Sappiamo cosa vuol dire l'ombra. Alléluia. Si tu es devant un arbre, Se tu sei davanti a un il y a albero, du soleil, c'è il sole à côté il y a un homme. e vicino c'è un'ombra. Dans cette ombre qui présente l'image de Dieu. E questa ombra presenta l'immagine di Dio. Alléluia. Alléluia. La Bible dit que c'est lui qui habite La Bibbia dice colui che à abita l'abri du Très-Haut, al riparo dell'Altissimo repose à l'ombre du Tout-Puissant. riposa all'ombra dell'Onnipotente. Repose, ça veut dire Riposa vuole dire la protection aussi, la bénédiction, la paix. lo stesso la protezione, la benedizione e la pace. Repose. Riposa. Tu reposes sur l'ombre de Dieu Tout-Puissant. Tu ti riposi sull'ombra del Dio potente. Tu reposes sur la puissance de Dieu Très-Haut. Tu riposi sotto la potenza di Dio. C'est lui qui te couvre È lui che ti copre par son ombre. per la sua ombra. Même le soleil ne te frappera pas. E il sole non potrà colpirti. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit encore, E la Bibbia dice ancora: j'ai dit à l'Éternel, ho detto al Signore, tu es mon refuge, tu sei il mio rifugio et ton refuge. e il tuo rifugio. Le Seigneur est mon refuge. Il Signore è il mio rifugio. Quand je ne marche, je refuse dans le Seigneur. Quando io non posso più, io mi rifugio nel Quando Signore. io tavola la bomba ma fai in ancolo. Quando il tempo sono arrivati, io mi sono copertura, mi nascondo sotto Dio. L'Éternel est notre refuge. L'Eterno è il nostro rifugio. Quand nous sommes poursuivis par les ennemis, Quando noi siamo seguiti quand dai nous sommes nemici, poursuivis quando siamo par les seguiti sorciers, par les occultismes, dagli
ne sommeille Dio pas. che non dorme e non sommerge. C'est lui qui te garde dans sa main. Colui che ti La guarda. Bible dit que personne t'a arraché dans sa main. Come nessuno ti può C'est que Dieu tient dans sa main, personne t'a arraché. Perché lui tiene nelle sue mani, nessuno può strapparlo. C'est lui la refuge vivante. È il nostro rifugio vivente. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit encore, E la Bibbia dice ancora, et ma force è terrestre, la mia fortezza. mon Dieu que je me confie. Il Dio in cui io mi confido. Il est ma force terrestre. È la mia fortezza. Il est comme un grand mur devant toi. È come un grande muro davanti a Quand noi. les ennemis viennent, n'arrivera pas à percer. Quando l'nemico fini non potrà andare Car la oltre. protection divine La est protezione ma force. divina è la mia forza. Même les sorciers n'arrivera Ma pas. anche i giovani non potranno. Alléluia. La Bible dit celui qui touche un enfant de Dieu pour La un Bibbia ouais, dice che colui che tocca un figlio di Dio il touche les yeux de Dieu. tocca gli occhi di Dio. Nous sommes les punaises de Dieu. Siamo le pugnali di Dio. Qui peut te toucher? Chi può toccarti? Celui qui est en toi est plus grand que celui qui est dans ce monde. Colui che è in te è più grande di colui che è in questo mondo. Oh, azana yo, azana monene kwa leka, azana mokili oyo. Colui che è più grande di colui che è in questo mondo. Confie. Confida. Gloria a Dio. Mon Dieu que je me confie. Il Dio in cui io mi confido. Mon Dieu que je me confie. Il Dio in cui io Je mi confie confido. à ce Dieu qui a créé le ciel et la Io terre. confido a questo Dio che ha creato il cielo e la terra. J'espère toujours en lui. Io spero in Je sempre in crois en lui. lui. Io credo J'ai in la lui. foi en lui. Io ho fede in Même si lui. la tempête vient, Anche se la tempesta viene. je crois toujours en Io lui. credo sempre a Il lui. est là pour me donner la E main, lì per darmi la pour mano. me soutenir. Per sostenermi. Même quand je passe les vallées de Anche mort, io cammino nella valle dell'ombra il della sera morte. avec moi. È con me. Même dans le feu ardent, Neanche même dans le feu ardent, anche nel fuoco ardore. je ne brûlerai pas. Io non brûlerò. No. Je ne serai pas brûlé. Non sarò bruciato. Parce que je Perché? confie à un Dieu Perché io vivant. confido a un Dio potente. Alléluia. Alléluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, Oui. c'est lui qui te délivre des pièges che ti libera des l'oiseau. dal laccio del cacciatore Alléluia. Alléluia. Et de peste. e dalla peste micidiale. Qui te délivre Chi ti dans toutes libera les pièges que les ennemis ont mis dans ta vie. da tutte le piège Trappola. dell'nemico, Trappola. le trappole dell'nemico che ha messo per la tua vita. Alléluia. Ce sont les chasseurs qui mettent le piège pour attraper Sono les i oiseaux. cacciatori che mettono delle trappole per prendere degli animali. Alléluia. Alleluia. Dans le monde spirituel, Nel mondo spirituale il y a des gens mauvais, méchants. ci sono degli uomini Il cattivi, y a des sorciers ci sono dei stregoni qui mettent le piège che mettono delle pour qu'on trappole puisse t'attraper, per poterti prenderti, pour qu'on puisse te dominer, per poter pour diminuire, qu'on puisse t'écraser. per poter schiacciarti. Alléluia. Alleluia. Mais la Bible dit c'est lui qui te délivre de Ma tous la les Bibbia pièges. dice che è colui che ti libera da tutte le trappole. Que les ennemis eux-mêmes soient tombés dans leurs Che gli pièges. nemici sono caduti nelle loro trappole. Che gli nemici loro stessi che rimangono nelle loro trappole. Oh, nous sommes Mekayo. Colui che ti toccherà, che Qui n'a souka ngola oyo. cercherà di toccarti fino a questo fine di questo anno. Loro stessi saranno distrutti dalle loro trappole. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit, E la Bibbia et de dice, la peste dévastatrice. e della peste micidiale. Alléluia. Alleluia. La peste dévastatrice ici, Questa peste micidiale qua, nous voyons la maladie. vediamo queste malattie. Le monde est vraiment dans un désastre. Il mondo è veramente in un disastro. Qui peut te protéger dans tous les désastres? Chi può proteggerti in tutti i disastri? On parle de désastres. Parliamo di disastri. Ça peut être comme c'est des tsunamis. Può essere come quello di tsunami. Ça peut être un tremblement de Può terre. essere un terremoto. Ça peut être un accident au Un cours de la route. incidente.
un accident, un incidente, ou peut-être un accident de travail. o magari un C'est incidente un di lavoro, désastre. un disastro. Mais qui peut te protéger Ma dans chi ça? può proteggerci da questo disastro? Qui peut te protéger dans le peste? Chi può proteggerti dalla peste? La peste. La peste. Nous savons la peste, c'est mal. La peste sappiamo tutti che è Sì, un male, malattia è una bizarra. malattia di disagio. Mais dans notre vie, ça peut être une peste économique. Ma può essere anche una peste economica. Ça peut être une peste dévastatrice de travail. Questa peste micidiale che manca di lavoro. Une peste de maladie physique. Una peste di malattia fisica. Une peste de maladie spirituelle. Una peste di malattia spirituale. Mais celui qui te délivre de Ma ce colui che désastre, si libera da questo c'est l'éternel disastro Dieu Tout-Puissant. è l'Eterno Dio Tutpotente. Alléluia. Alléluia. Et la Bible continue encore. E la Bibbia continua Oh, ancora. la Bible c'est merveilleux. La Bibbia è Il y meravigliosa. a des secrets puissants. Ci sono dei segreti potenti. Et la Bible dit encore, E la Bibbia dice il ancora. te couvrira de ses ailes Lui ti coprirà con le sue ali. et tu trouveras un refuge. E ti troverà un rifugio. C'est Alleluia. plumage. Le sue ali. Alléluia. C'est l'aigle. L'aigle, il couvre È ses come enfants. l'aquila. L'aquila copri con le sue ali. Amen. Amen. Il couvre ses enfants. Copre i suoi figli come con le sue Alléluia. ali. La Bible dit, tu trouveras une sécurité. La Bibbia dice che noi troveremo, che tu troverai una On securità. trouvera une protection. Troverai una Sur protezione ce plume. sotto le sue ali. Sur ce plume. Sotto le sue ali. Alléluia. Alleluia. Et la Bible continue. E la Bibbia continua. Sa fidélité, La sua fedeltà c'est un bouclier. è un... Et un bouclier. La sua fedeltà è una scudo, Un cuirasse. una corazza. Amen. Alleluia, amen. Nous savons ce que ça veut dire. Sappiamo cosa vuole dire questo. La cuirasse, La la corazza, bouclier. lo scudo. C'est écrit dans le livre d'Éphésiens 6. È scritto nel libro dell'Efesino Si 6. vous lisez là-bas, vous allez trouver Se voi leggete lì ce que ça veut troverete dire la cuirasse et la bouclier. cosa vuol dire la corazza e lo scudo. Ce sont les gladiateurs, ils ont suivant ça. Se vediamo i gladiatori hanno sovente quello, Ils ont la cuirasse, un tennis tout bien hanno formé. la corazza, un tenuto, un vestito di ferro Devant, ils ont un e bouclier. davanti hanno uno scudo. Alléluia. Et la cuirasse et la dignité, c'est la protection des E la Dieu. corazza è la dignità, protezione. La bouclier Lo scudo empêche les flèches, les épées de l'ennemi impedisce d'arriver. le frecce dell'nemico che possono arrivare a te. Alléluia. Alléluia. Donc, avec le Seigneur, Quindi con il Signore nous avons la cuirasse. abbiamo lo scudo, Nous avons la corazza, la bouclier abbiamo lo scudo comme la protection contre come protezione contro tutto, les inflammations des tutte diables, le infiammazioni del diavolo, contre tous les attaques des diables, tutte contro gli attacchi del contre diavolo, les flèches des tutte diables. contro le frecce Nous del avons la diavolo. cuirasse. Abbiamo lo scudo, Nous la avons la corazza, bouclier. abbiamo lo scudo. Alléluia. Alleluia. Bien-aimés, ma soeur, frère, Carissimi fratelli e nous sorelle, sommes protégés de Dieu. siamo protetti da Nous avons Dio. toute cette arme qui nous protège. Abbiamo tutta questa armata che ci protegge. Amen. Amen. Et la Bible dit, E la Bibbia dice: tu ne redouteras ni la terreur de la nuit, tu non temerai gli spaventi della notte, ni la flèche qui vole né la freccia che vola durant les jours, di giorno, ni la peste né la peste qui rôde dans les che ténèbres. vaga nelle tenebre. La Bible dit, tu ne peur de rien. La Bibbia dice che tu non lo temerai. Est-ce que tu peux répéter, je ne peur de rien? Possiamo ripetere che io non temerò. Possiamo ripetere, non temerò. Je ne peur ni les terreurs. Non temerò ni terrori, ni spaventi. Parce qu'ils ont dit que cette épidémie, cette pandémie, Perché corona, questa pandemia Covid-19, je ne peur. io non avrò paura. Celui qui est à moi est plus grand que celui qui est Perché à moi. colui che è in me è più grande di colui che è in mondo. Alleluia.
des flèches qui volent des jours. Sapete le frecce che volano di giorno. Ce sont les attaques Sono degli attacchi spirituelles spirituali que font les gens de ce monde. che fanno le persone di questo mondo. Les gens d'occultisme, Le persone les di gens occultismo, d'information, les gens de magie. di magia, di formazione, Il y a des anges, des démons gli angeli di demoni qui lancent des maladies, qui lancent des che danno problèmes, di malattie, dei comme des problemi, flèches qui come volent, frecce che même volano, pendant les jours. anche in giorno. Satan ne travaille pas seulement la nuit, Satana non lavora soltanto la mais notte, pendant les jours. anche durante il giorno. Alléluia. Il a ses services, il a beaucoup de Ha i suoi anges servitori qui attaquent les che gens, attaccano le qui persone, amènent mauvaises pensées, che apportano dei cattivi pensieri, qui apportent des désirs mauvais. che apportano dei desideri cattivi. Alléluia. Alleluia. Quelqu'un qui sort le matin à la maison, Qualcuno che esce la mattina dalla il casa arrive quelque part, e arriva da qualche il tombe de parte pensée de voler. e ha questo pensiero di rubare. Alléluia, vous comprenez? Capite? Peut-être tu vas pas sortir Magari tu non sei pour uscito voler, per rubare, pour faire le mal, per fare del male, mais ma t'es arrivé. sei arrivato. Ce sont des flèches qui Sono delle frecce che s'attaquent. Satana manda. Nous devons faire attention. Dobbiamo fare Vous savez, la attenzione. Bible E dit, sempre questo la je Bibbia n'ai peur de dice: rien. io non ho paura, non temerò. Celui qui se confie à l'éternel, Colui che si confida in il est eterno vigilant. è vigilante. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, la Bible dit, La ni Bible les dit- fléaux qui frappent en plein midi, ni les fléaux. né la peste che vaga nelle tenebre, né lo sterminio che progressa in piedi Les del fléaux giorno. sont les Le catastrophes. sterminio sono delle tentazioni, Les fléaux sont les catastrophes. ma sono delle catastrofi. Nous dai. avons vu l'histoire de Moïse en Égypte. Abbiamo visto la storia di Mosè in Egitto, Pharaon inconscient. parole incoscienti, Toutes les fléaux qu'il a frappés. tutti il sterminio che ha fatto, Alléluia. Ce sont les fléaux que Dieu a frappé il l'Égypte. sterminio che Dio ha sterminato proprio in Egitto. En ces jours, In questo il giorno y a un fléau qui tourne dans le c'è monde. uno sterminio che Qui a paralysé le monde. che ha paralizzato Le il mondo, coronavirus. il Il a coronavirus, rendu les gens timides. che ha reso le persone timidi. Même l'homme regarde sa femme comme ça. Anche l'uomo sta guardando la sua moglie come. Juste ta femme fait ça. Ma basta soltanto che la moglie tosse un po'. Je regarde comme ça. Non parli male. Faites attention. Fai attenzione, eh. Alléluia. Alleluia. Oh, gloire à Oh, Jésus. gloria a Gesù. Cette fléau menace le monde. Questo sterminio nel mondo. Cette fléau amène le barrage à l'amour du prochain. Questo sterminio ha messo barriera l'amore degli Je ne uomini pense altri. plus à mon frère, ma soeur. Io non mi posso più avvicinare a mio A fratello causa e di sorella questo. a causa di questo sterminio. Mais la Bible Ma la dit Bibbia dice, que 1000 tombent à ta côté. alleluia, che 1000 cadranno al mio Que fianco 10 000 tombent à ta e droite. 10.000 alla mia destra. Tu ne seras pas à terre. Non sarò colpito, Tu ne seras pas à terre. non sarò colpito. Que 1000 tombent à ta côté. 1000 cadranno al tuo fianco Que 10 000 à ta e 10.000 droite. alla tua destra. Tu ne seras pas Tu touché. non sarai colpito. Que 1000 tombent à côté. 1000 cadono al tuo fianco. Ta famille ne sera pas La touchée. tua famiglia non sarà toccata. Que 10 000 tombent à Che ta 10.000 droite. cadono alla tua destra. Ta famille ne sera La tua pas famiglia touchée. non sarà toccata. J'aimerais qu'on puisse dire un mot. Vorrei che possiamo dire una parola. Je ne tomberai pas. Io non caderò, non sarò colpito. Ma famille ne tombera pas. La mia famiglia non sarà colpito. Alleluia. Dans cette fléau. In questo Vangelo. Nel nome di Gesù Cristo. Tu ne seras pas touché. Non sarò colpito. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Parce que toi, Dieu de l'Alliance, Perché tu, Dio dell'alleanza, tu as promis. hai promesso Tu n'avais pas peur. e non perderai. Tu n'avais pas peur. Di non avere paura. Je serai avec. Che tu sarai con noi Jusqu'à la consommation du monde. fino alla consumazione del Le mondo. Dieu qui promet la protection, Il Dio che promette la il protezione sera avec toi.
sarà sempre con noi. Lui ne dort pas. Lui non dorme, Lui ne sommeille pas. non sonnecchia. Sa protection ne dort La pas. sua protezione non dorme. Il est Dieu. È Dio Il porte sur les toi. e prende cura di te. Même dans ces moments de l'épreuve. Anche in questo momento delle Que prove. les mondes traversent les moments de la douleur, de la fatigue. Alleluia. Nel questo dolore dell'infantamento Que le monde est en train de che il traverser mondo sta ne attraversando, sera pas touché. tu non sarai colpito. Ta famille ne sera pas La tua famiglia non sarà touchée. colpita. Le Dieu de gloire te protégera. Il Dio di gloria ti Le proteggerà. Dieu tout poussé sera vers toi. Il Dio sarà con te. Partout il aura tes enfants, le sang de Jésus les couvrira. Ovunque saranno i tuoi figli, il sangue di Gesù li coprirà. Partout il aura ta femme, Ovunque le sarà sang de tua Jésus moglie, les il protégera. sangue di Gesù lo coprirà. Partout sera ton mari, le sang de Jésus les protégera. Alleluia. Merci Jésus. Tu ne seras pas touché. Non sarò colpito. Et que celui 1000 à côté, 10 000 à droite, 10.000 da una parte, 10.000 da un'altra parte. tu ne seras pas touché. Non sarò colpito. Tu ne seras pas touché. Non sarai colpito. Ouvre les yeux seulement Apri soltanto i tuoi et occhi tu verras les ennemis comment tomberà. e tu vedrai il castigo degli empi. Cette année, jusqu'à la fin de cette année, Fino alla fine di questo anno ce sont tes ennemis vont tomber. saranno i tuoi nemici a cadere. Alleluia. Ceux qui pensent mal de toi, Quello che pensano male di te, ceux qui parlent mal de quello che toi, parlano male di te, ceux qui font un groupe contre toi, quelli che fanno un gruppo contro di te, saranno tu loro. le verras Tu lo vedrai comment il tombera. come cadranno. Parce que quand tu marches avec un Dieu, Perché tu cammini con un Dio vivente. tu marches avec un Dieu. Tu cammini con un Dio Quand tu mets un pas che quando tu metti un devant passo la mer de Jourdain, davanti al mare di Giordano, de l'eau se part. le onde ne si separano. Alleluia. Parce que tu es l'arche de l'Éternel. Perché l'angelo dell'Eterno, Toi, tu es l'arche perché tu sei l'arca où il y a la présence de Dieu. dove c'è la presenza di Dio. Ceux qui nous avons Simbayo, Se qualcuno vuole toccare, Zika. si brucerà. Alleluia. Oui, Sì, tu es mon refuge éternel. sei il mio rifugio eterno. Alléluia. Nous devons confesser jour et nuit Noi dobbiamo confessare giorno que e l'Éternel est notte mon refuge. che l'Eterno è il mio rifugio. L'Éternel est mon protecteur. L'Eterno è la mia protezione. L'Éternel est mon soutien. L'Eterno è il mio sostegno. Même quand je suis faible, Anche quando io sono même debole, quand mes ennemis sont plus grands que moi, anche se i nemici possono essere più même quand forti, mes ennemis sont plus intelligents que moi, anche se i miei nemici sono più intelligenti che io, l'Éternel est mon refuge. l'Eterno è il mio rifugio. L'Éternel est mon protecteur. L'Eterno è la mia protezione. Vous savez, il y a un valet dans la Bible, on appelle cette vallée Elat. C'è un valle nella Bibbia che si chiama Elad. Elat, ça veut dire Elad sta per dire, un vuol dire valet de l'angoisse, un valle dell'angoscia, un valet de la peur. un valle di paura. Mais un jour, Ma un giorno, un jeune garçon, un giovane uomo, un berger, un berger, un pastore, grazie, il s'est présenté si è presentato devant un homme. davanti a un uomo. Cet homme, E questo il uomo s'appelle Goliath. si chiama Goliath, Il a fait peur Israël pendant 40 jours. che ha fatto paura a Israele durante 40 giorni. Personne, il s'est mis Nessuno si è messo pour dire, moi je vais combattre avec per toi. dire che io combatterò con te. Toutes les nations d'Israël, bouche fermée. Tutte le nazioni di Israele era a bocca chiusa. Tous les héros d'Israël, bouche fermée. Tutti gli eroi di Israele erano fermi, bocca ferma, chiusa. 40 jours de terreur. 40 giorni di terrore, 40 jours de la paix. 40 giorni di paura, 40 jours de l'angoisse. 40 giorni di angoscia. Ton problème, même si ça dure, Il tuo problema, anche se è durato, le Seigneur a une solution pour ton problème. il Signore ha la soluzione per il tuo problema. Alleluia. Ce jeune homme, il est sorti. Questo uomo, questo giovane è uscito
devant lui. è venuto davanti a lui Il dit, e ha detto: toi tu as insulté le Dieu d'Israël. tu hai insultato il Dio di Israele, Moi je vais te battre. io ti batterò. Quand lui insultait, Perché tu l'hai insultato comme les ennemis nous insultent toujours, come i nostri nemici si insultano anche. ils ont oublié Hanno que nous dimenticato avons un Dieu vivant. che noi abbiamo un Dio vivente. Alléluia. Ce jeune homme, une fois, s'est dit, je passe devant toi au nom de l'Éternel. Anche io vengo davanti a te nel nome dell'Eterno. Un géant. Un Il gigante ne met pas une petite pierre. è stato colpito da un piccolo pietra Et la tête était coupée. e la sua testa è stata J'ai tagliata. prophétisé au nom de Io ho Jésus-Christ. profetizzato nel nome di Gesù Celui Cristo. qui va chercher les combats contre toi Colui cette che année. cercherà un combattimento contro Celui di te qui va questo anno. tomber au nom de E lui Jésus-Christ. ti toccherà nel nome di Gesù Cristo. Celui qui va toucher ta famille. Colui che toccherà la tua Il famiglia. sera lui qui va tomber avec sa Sarà lui a famille. cadere. Même là dans un village. Neanche lì nel Que villaggio. le feu de l'Éternel furit. Che il fuoco dell'Eterno si inflitta nel nome di Gesù. Alléluia. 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 Alleluia. Alléluia. Alleluia. Aucun mal n'arrivera. Nessun male ti colpirà. Aucun fléau s'approchera de ta tente. Nessuno fallo si approccerà nella tua tenda. Qui dit aucun fléau approchera de ta E tente. l'Eterno che dice che nessun fallo si Aucun mal approccerà nella tua approcherà tenda. la tua Nessuna piaga si approccerà nella tua tenda. Nous sommes les chrétiens. Perché noi siamo dei Nous cristiani. ne vivons pas pour voir. Noi viviamo per Nous vedere. vivons par la foi. Noi viviamo per la fede. Alléluia. Alléluia. Et la Bible dit les justes vivra par La Bibbia dice che il giusto vivrà per fede. Alléluia. Alléluia. Nous savons que dans ce combat du coronavirus, Sappiamo che questo combattimento di coronavirus, nous savons que dans les combats spirituels, sappiamo che anche nel combattimento dans les spirituale, moments que nous traversons difficiles, nei momenti difficili che stiamo les attraversando, épreuves que nous traversons, le volte che stiamo attraversando in questo momento, l'Éternel, le Dieu Tout-Puissant, l'Eterno Dio potente il nous protégera. ci proteggerà. Et ce n'arrivera pas dans notre maison. E questo non toccherà la nostra casa, non toucherà colpirà pas. la nostra casa. La maison, ça veut dire tout en toi. La casa vuol dire tutto in te. Alléluia. Alleluia. Ta femme, La tua moglie, les enfants, i tuoi tout figli, ce que tu possèdes. tutto quello che tu possiedi. La Bible dit La Bibbia dice l'Eterno ha rien detto, n'approchera dans ta ma tasse. niente si avvicinerà alla tua Rien tenda, n'approchera dans ta niente si famille. avvicinerà alla tua famiglia. Le Dieu de la gloire, il te protégera. Il Dio della gloria ti proteggerà. Alléluia. Alleluia. Alléluia. Et la Bible dit, La Bibbia dice, tu marcheras sur le lion, tu camminerai sul leone, sur les vipères. sulla vipera, Tu pèteras les lionceaux et les piangerai dragons. l'ioncello e il serpente. Alléluia. Alleluia. L'Éternel te promet, L'Eterno ti tu promette marcheras sur les scorpions. che tu camminerai sulle scorpioni, sulle vipera, sulle Rien leone. ne te fera mal. Niente ti farà del male. Parce que l'Éternel t'a donné la pouvoir Perché l'Eterno ti ha dato il potere, l'autorità de marcher. di camminare. C'est lui qui a dit ça. Colui che ha detto Il a dit questo ça à Luc 10, 19. nel Luca 19 Il a dit ça aussi ici à Psalm e ha detto 91. anche nel Salmo 91. Tu marcheras sur les vipères. Tu camminerai su vipere. Nous savons les vipères, les serpents Sappiamo che le serpenti sont très dangereux. sono molto pericolosi Alléluia. Alléluia. Ce sont les dangers que nous trouvons dans ce monde. e sono le stessi pericoli che noi troviamo in questo Tu mondo. marcheras sur les lionceaux. Tu camminerai sul leone, Alléluia. le uccelli. Un homme va marcher sur les lionceaux. Un homme il va marcher sur les Un uomo serpents. che camminerà sugli uccelli, sui serpenti. C'est un figure que la Bible nous donne. È una figura che Bibbia ti sta Ça mostrando. nous montre que ce sont des problèmes que nous allons rencontrer E à la sappiamo che ci vie. sono dei problemi che noi incontreremo nella nostra vita. Les serpents, I les serpenti, scorpions, gli scorpioni, les dragons. i dragoni. Alléluia. Ce sont des images des diables. Sono immagini del diavolo. Il parle de serpent diable. Serpente, Il diavolo. parle de dragon diable. Dragone, On parle diavolo. de scorpion Del diable. scorpione, diavolo. Alléluia. Alléluia. Tout ce qui est de venin qui détruit la Tu che vie. quello che è velenoso che distrugge la tua vita. Tout ce qui détruit les familles de mariage. Tutto quello che distrugge le famiglie e i matrimoni. Alléluia. Alléluia. Le Seigneur a dit tu marcheras au-dessus.
il Signore ci ha detto che noi cammineremo sopra per la fede, per la fede. I tuoi problemi tu metterai sopra e nella fede per la fede tu potrai i risultati dei tuoi combattimenti e soltanto è giusto per la fede. Nous pouvons être toujours en bonne santé. Possiamo essere sempre in buona salute, sempre per la fede. La Bible dit, je veux que tu prospères comme prospère et ta La Bibbia dice che voglio che tu prosperi come prospera lo stato della tua anima. Alleluia. Alleluia. Quand ton âme est en repos, en paix avec le Seigneur, Perché la tua anima deve essere in riposo, in pace con il Signore. Tu prosperai in ogni stato. alléluia. Alleluia. Pour cela que le Seigneur dit, puisqu'ils sont attachés à moi, Il Signore dice, poiché Egli ha posto in me, poiché ils sont attachés à moi, Egli ha posto in me il suo je les affetto, délivrerai, io lo salverò, je les protégerai, lo proteggerò, puisqu'il connaît mon nom. perché conosci il mio nome. Le Seigneur te protège, Il Signore ti protegge, le Seigneur qui prend soin de il toi, Signore prende cura di parce que tu te, connais son nom. perché tu conosci il suo nome. Alléluia. Alléluia. Le Seigneur dit, je le protégerai parce qu'il connaît mon nom. Il Signore dice che io ti proteggerò Je perché serai conosci il avec mio lui nome. parce qu'il connaît mon nom. Sarò con lui perché conosci il mio nome. Je protégerai sa famille parce qu'il connaît mon Proteggerò nom. la sua famiglia perché conosci il mio nome. Et papa a l'alliance avec Dieu. Papà ha un'alleanza con Dio. Maman a l'alliance avec La Dieu. mamma ha un'alleanza con Je Dio. prendrai soin d'eux. Io prenderò cura di Mon loro. mari a l'alliance avec Il Dieu. mio marito ha alleanza con Ma Dio. femme a l'alliance La mia avec moglie ha Dieu. alleanza con Dio. Je protégerai. Io proteggerò. Je Io protégerai. proteggerò. Je Io protégerai. proteggerò. À cause. A causa Parce que tu connais le nom de l'Éternel. perché tu conosci il nome Parce que tu dell'Eterno. connais mon nom, je le protégerai. Colui che conosce il mio nome, lui lo Regarde cette proteggerà. assurance. Hai questa sicurezza. Ici aussi, on paie assurance maladie. La sicurezza contro la malattia. Mais regarde cette assurance. Aveva l'assicurazione contro la malattia, ma guarda questa sicurezza. Je te protégerai. Che lui ti proteggerà. Dieu te protégera parce que tu connais son nom. Dio ti proteggerà perché tu conosci il suo nome. Pour cela, tu n'arrives pas à comprendre. Ed è per questo che tu non riesci a Il y a capire. des étapes qui tu passes, mais Dieu arrive toujours te délivrer, te donne les Che ci solutions. sono delle tappe che tu passi, ma Dio ti dà sempre la soluzione. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, il fera appel à moi egli mi invocherà et je lui répondrai. e io gli risponderò. Akobakobele la ngai, Mi invocheranno ngai na koyanola. e io gli risponderò. Bakoluka ngai, Mi cercheranno, ngai na koyimolisa. io vi farò vedere. Alléluia. Alleluia. Je répondrai. Io risponderò. N'importe quelle situation qui te présente. Qualsiasi sia la situazione che ti Mets tes tocca, genoux sur metti i tuoi ginocchi Seigneur, e dice Signore, c'est dur cette situation. è dura questa situazione. J'arrive pas, Seigneur. Io non posso più, non ce la faccio più. Ho bisogno di J'ai te. besoin, mon Ho Dieu. bisogno di te, mio Dio. Donne-moi la solution. Dammi la soluzione. Ne me laisse pas comme ça. Non lasciarmi così. Compte sur toi. Io conto su di te. Io conosco il tuo nome. Ta promesse est que La tua promessa è che colui che conosce il tuo nome, toi tu le défendras. tu lo difenderai, Toi tu le tu protégeras. lo proteggerai. Aucun problème peut passer ta vie. Aucun problema può superare, alcun problema può superare la tua vita, anche per i tuoi studi. Le Seigneur est capable Il Signore è de capace donner l'intelligence di darti surnaturelle. l'intelligenza soprannaturale. Ou même les professeurs n'arrivent pas, toi tu arrives à Anche quitter il le professore non professeur. arriva, tu arrivi. Alleluia. Il te donne la capacité. Ti dà la capacità. Même là, ton chef de travail n'arrive pas, toi tu arrives de faire. Anche lì dove stanno cercando lavoro che non sono trovando lavoro, tu arrivi, trovi. Il te donne la possibilité. Ti dà la Ou possibilità. même tes parents ne sont pas arrivés, mais toi tu arrives. Anche lì dove i tuoi genitori non sono arrivati, tu arrivi. Alléluia. Alléluia. Il dit, je les délivrerai. Ha detto che io li libererò.
et je l'honorerai. et l'honoreront. Alléluia. Le glorifieront. Je me souviens la dimanche passé. Mi ricordo la domenica scorsa, Signore ci ha C'est detto, lui qui va me servir. colui che mi servirà, Mon Père, il va l'honorer. il mio Padre lo glorificherà. Tu vas être onéreux. Tu puoi essere glorificato, Tu veux que ta onorato. famille soit honorée. Vuoi che la tua famiglia sia Tu onorata. veux vivre honorable. Honorité. Pour dire, Vuoi vivere l'onore per dire, crois seulement Seigneur Jésus-Christ. credi soltanto in Signore Gesù Cristo. C'est un Dieu royal. È un Dio royale. Quand tu t'attaches avec le Seigneur, Perché se tu ti attacchi, ti aggrappi tu con il Signore, vis dans la royauté de Dieu. tu vivrai nel regno di Dio. Tu vis dans la grandeur, dans la profondeur de Tu Dieu. vivrai nella grandezza e la profondità di Dio. Tu ne vivras pas pour la guérison, Tu vivrai per la guarigione. mais tu vis dans la guérison. Ah, non vivrai per la guarigione, ma vivrai nella guarigione. Alléluia. Alléluia. Tu ne vis pas pour la victoire, Non vive non per la vittoria, mais tu vis en victoire. ma tu vivi nella vittoria. Celui qui est à toi est plus grand que celui qui est Colui sur che toi. è in te è più grande di colui che è in mondo. Alléluia. Alleluia. Et la Bible dit, E la Bibbia dice, je le comblerai des jours lo sazierò di lunga vita et je lui ferai voir mon salut. e gli farò vedere la mia salvezza. Alléluia. Alleluia. Kola za koloba awa akobomba yo mikolebele na bomoi Non na sta yo. dicendo che lui ti proteggerà, ti sazierà di lunga vita Mpe akopesa yo mpe ezali kimia la e ti sali. darà la salvezza, la pace. La sali c'est un grand La paquet. salvezza è un dono Il y a perfetto. toutes sortes de bénédictions dans C'è les tante salis. benedizioni in salvezza. Quand la Bible dit qu'il vit dans le repos, Quando la Bibbia dice che tu vivi nel riposo ou la Bible dit qu'il vit dans le sali, e la Bibbia dice che tu vivi nella salvezza, tu vis dans la bénédiction. ti sta dicendo che tu vivi nella benedizione. La situation que tu es en train de traverser. La situazione che tu stai attraversando. Mais le salut est plus important. Ma la salvezza è più importante. Il y a le salut pour la vie C'è éternelle. la salvezza per la vita Il y a le eterna salut comme la bénédiction. e la salvezza come la benedizione di Dio. Le Seigneur dit, Ed è per questo che il Signore dice, il vivra mon salut. vivrà la mia salvezza. Je le ferai voir mon salut. Io farò vedere la mia salvezza. Alléluia. Le mot salut, ça veut dire, j'ai écrit ça ici. La parola salvezza vuole dire, Dans le dictionnaire, on dit comme ça, nel dizionario si dice così, qui fait échapper à la mort. che fa scappare dalla morte. Le salut, ça veut dire que Kolo a quitté sur la koufa. La salvezza vuol dire che il Signore ti fa scappare, ti toglie dalla Kolo morte. alongoli yo na likama moko songolo. Ecco, il Signore ti sta togliendo da una cosa qualsiasi. Le salut est permanent au Seigneur Jésus-Christ. La salvezza è permanente in Gesù Ça veut Cristo. dire que la victoire du Seigneur Jésus-Christ à toi Vuol dire che la vittoria di Gesù è Cristo in te permanente. è permanente. Malgré les combats, malgré les combats, les épreuves. Malgrado i combattimenti e le prove, Mais la victoire du la Seigneur vittoria del est Signore permanente. è permanente. Alléluia. Alleluia. Oh, gloire à Jésus. Gloria a Gesù. Alleluia. Oh, Jésus. Oh, mio soccorso. Sì,
quelque chose. Dio farà qualcosa per te. Alléluia. Alleluia. Cet hôtel pour maudire les gens. Questo altare per maledire le persone. Les gens peuvent prendre ton nom, Le persone possono prendere il tuo nome peuvent prendre quelque chose de ta vie. o prendere qualcosa della tua vita Ils mettent là-bas, e lo fa mettere ils lì prophétisent mal. per farti del male. Ils prophétisent E mal. profetizzano del male. Ils prennent une pierre. Come? Ils prennent une pierre. Prendono una pietra On met au-dessus. e mettono sopra. Ça veut dire, Vuol dire, si l'Éternel ne vient pas ôter cette pierre, se l'Eterno non viene a togliere questa pietra, tu vivras dans la malédiction. tu vivrai nella Tu maledizione viens à l'église. e ti vieni in chiesa. Pour cela, il est important E perché è molto importante de parler avec les seigneurs. di parlare col La Signore. Bible dit, La Bibbia dice, venez à moi, vous êtes chargés et fatigués. venite a me voi tutti che siete caricati e stanchi e io vi darò del riposo. Nous devons approcher dans le Noi Seigneur. dobbiamo avvicinarsi al Nous Signore. voyons comment les choses ne marchent pas dans nos familles. Se vedete come le cose che non stanno camminando bene nella tua famiglia, non Nous vanno voyons bene les nella tua choses famiglia. comment Vedete come le cose, la tribulation, come c'è la tribolazione, la la persécution, persecuzione, la le maladie, malattie, la la pauvreté, povertà, la chômage, la chômage. le chômage, mancanza di lavoro. Ils ont mis un pierre dessus. Hanno messo una pietra sopra C'est l'Éternel peut venir te e délivrer. soltanto il Signore può venire a Si liberarti. tu laisses comme ça, E se tu lascia même così, toute ta descendance sera maudite. anche la tua discendenza sarà Parce maledetto, qu'ils sont prophétisés. perché è stato profetizzato, Donc il a vraiment l'icolo. perché la tua secondaria è molto è alto. Nous devons faire une chose. Dobbiamo fare una cosa. Le Seigneur dit dans le livre d'Ésaïe. Il Signore dice nel libro di Le Seigneur dit, Isaia, invite. Le Seigneur dit, il viens, on Signore dice, discute. vieni, Le Seigneur dit, viens, on discute. vieni e discutiamo, Parce que l'Éternel, il veut bien de toi. perché l'Eterno vuole bene per Il veut te, discuter avec toi pour te donner la solution. vuole di parlare con te per darti la soluzione. Et même tes problèmes sont rouges comme, tes péchés sont rouges comme le sang. E lui ha detto che anche se i tuoi problemi sono rossi come il sangue, Moi, je les rendrai pur blanc comme la io neige. ti renderò pura, bianca come la neve. Même tes situations Anche se la tua situazione est vraiment pire. è veramente peggiore, Et désastre. è disastro, Et pesant. è pesante, Et humiliante. umiliante. Mais le Seigneur peut te donner la Il solution. Signore può darti la soluzione. Pour cela, quand Et tu dès que chantes questo- comme ça, toi-même, Quando stiamo cantando tu stesso, tu stesso, parle pour Dieu. parla a Dio, Parle pour Dieu. parla per Dio, Solola Nzambe. parla con Dio, Nzambe ayokaka. Dio che Nzambe ascolta, ayanoyaka. Dio che risponde. Alleluia. Alléluia. We praise the Lord.
nous allons prier. Nous allons prier, prophétiser pour la mois prochaine. Vogliamo pregare e confidentemente il prossimo del Nous Signore. allons recommander le mois prochain, mois de novembre, entre les mains de l'Éternel. Vogliamo lasciare le mani con proclamare per il Nous mese allons di sanctifier novembre. le mois de novembre. Vogliamo lasciare il mese di novembre. Nous allons prier Vogliamo que pregare l'Éternel protège le mois de che novembre. l'Eterno protegge il mese di novembre. Pour les membres de cette église, Per il mese di questa la chiesa. lumière de Dieu que puisse Che protéger. la luce di Dio Que possa la protection proteggere. divine soit La présente. protezione di Dio sia presente. Nous allons recommander le mois Vogliamo prochain. raccomandare a Dio nel mese di Un mois de novembre surprise, che non sarà un mese di sorpresa, qu'il soit un mois de bénédiction de che l'Éternel. sarà un mese di benedizione dell'Eterno. Malgré les combats, Malgrado il malgré les combattimento, épreuves que le monde malgrado le fait, prove, mais le mois prochain, ma che al mese, il mese prossimo recommandons ça à la main de lo l'Éternel. raccomandiamo nel mese dell'Eterno. Et les anges préparent déjà le mois prochain. Alleluia, che il sangue di Gesù, Que les anges de Dieu che gli angeli di Dio protègent déjà le mois de novembre. proteggi il mese di Que novembre, le mois de novembre perché il mese di soit novembre déjà couvert par le sang sia de già coperto col sangue di Gesù Cristo, nos familles. le nostre famiglie, Tout ce que nous allons faire, con tutto quello che noi faremo. que le Dieu soit omniprésent. Che Dio sia presente nel mese di novembre. Alleluia, preghiamo per me. Preghiamo. La Bibbia dice nel Salmo 72 C'est seulement en Dieu que mon âme trouve le repos. che è soltanto in Dio che la nostra anima trova riposo, Mon salut vient de lui. nostra salvezza viene di Lui. Amen. Amen. Alors, que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Soyez conformes à la puissance du Saint-Esprit. Siate conformi con la potenza dello Spirito Santo. Que le Dieu de gloire vous accompagne cette Che semaine. Dio di gloria vi accompagni in questa Et que settimana. vous trouverez le merveille de E Dieu. che potete essere coperti con le Et que meraviglie le di mois Dio. de novembre soit pour vous le mois des E miracles. che il mese di novembre sia per voi un mese di miracoli. Et que Dieu soit loué. E che Dio sia Et que lodato. Dieu bénisse son serviteur. E che Dio